Ridja shandra, ngamwenyasi yafanya accident pvanu. Bidi ya mwangalia lipveno moto. Wangalizi ikao ngamridungao harumwa ye CDN, Comores Dunia News, CCM, Comores Commerce Media. Rimwambiani ukana ngasi harumwa ye shisiwa sha Ndzuani, hunu Shandra, ikao ngasi ndasi na ye ma motards de la Lune, ikao walawa rangu Ngazidja, hawaswili harumwa shisiwa sha Ndzuani, baina wadje watsanganye ndinu wananya, Anjouan Motard Club, ha udjo fanya sensibilisation ya uwana ne ze ajali ikao nde zidjiriyo ho mabareni, hama nde heli monao, wandru ngwawananao na ajali, tsa zinu sa zidjiri directement, zinda zila ikao wandru ngwandzao wawane nizo, yapvo nge baanda ezadjiri pvanu, shofera ya bali ya Vinci ikao shofera wayi katsina hata permis randzi, kadja roule ho droitini hahe, haparisa ye mwananyasi woyi ndo tsokaya inu ajali, mana ajali iyo yeka ina mdjizi, ajali idjiri yo kaina mdjizi, sha ngebidi wandru wake ma prudent, inde faida yahe sensibilisation, inde maana ukana ye ma motards de la Lune ngwazunguliyao harumwa ye masiwa kamili, ili washinde wa mobiliser ye maraya, heli mndru yadjo shinda yadjihifadhwi, hauwana na ajali hama ndezi. Ngamonao omoto kao ndo walala yapvo. Mdzima mengoni no wana wahe ma motards de la Lune, ikao hende na uremwa hata ngamono ye paresi yo, ndo pvahanu kao hadjihundru hata omndru usa wende zao. Yapvo nge ketsi nyangu, ye zindri zo wandru kao ngwawanao nizo, haushinda wandru wafanye tartibu, ze ajali zinu zizie. Yapvo nge, baanda inde tournée ya mwando, inde tournée ya mwando, ma motards de la Lune ngwaifanyao. Yapvo nge walawa rangu Wani kao ndo pvahanu kao ye résidence yahao waliyo harumwa l'hôtel ya Refuge, wasihi mtsa, wapvirize ndzia za hata mndru yadje harumwa omdji unu kao rimwambiani ukana ndo mdji wa Shandra rangu hunu Ndzuani. Yapvo nge ngamonao inde Vinci ikao ngamonao ye Vinci, hata ngamonao ye damu idja ya harumwa ye pare-choc, ngamono, aya, ya, ya, aya, ya. Ngodjo djo wonesa mbapvi wambe ze habari eli ziliyo, mana accident idjiri na mona hata ngamonao ye nyama. Ye nyama yaho mndru, tsa iyo ibaki hamwa le gari. Ngamono kapvo yo tsi ndrongo nyangu. Nde nyama. Ye nyama yaho mndru ibaki harumwa ye pare-choc tsa iyo bese ngamwirambuwao. Yapvo nge ngamdjokaya ye accident ngaidjadja hauwangu. Nama, ze habari ma motards de la Lune heli kao, Wona zidjiri hafula namna inu. Donc, ridjuzwa nyasi ka balaze moto namna inu tsena. Mana mongoni mwesha tsongeze mwa nyasi yatsuka hafu. Ya bate casque, wetswani. Ye ashuте waka urema mo mndru ula bala. Mwana za habari, ashuте waka urema mo mndru she, bale, sha tsongeze, yatsukoze she itswa. Ya bate casque. Ha? Ya bate casque, ya tiezega. Omndru ukoza, liko shili nambuha, mona mna mone ze image, liko shili nambuha, omndru ukoza. Abate nyama yahe, yaho mndru wahe, enyama tsa inu wa mona, enyama tsa yaho, amwe, aundo kare, sotu pia, rina bila nokana, na renforcer sécurité, na renforcer sécurité, e mazofra lo pareni, wake ma sérieux ngwafanyao, Siku tsinda hunu bahiro ntsani pia wafanya mtsojaja, renforcer ze ndrongo zinu, siku ndjema, ba. Moi, na présenter, Abilis, na présenter, ngono, parce que kada ini, ngono. Voilà. Ya rulao moto za 2 millions, na 3 millions, na 5 millions, irtione hasara, ou la protection, ngono za 1000 euros, au 500 euros, au 600 euros, riprotéger. Parce que ça, de ka inu nda inu, ya bwende ya djuzayo. Sha, inu kaya djo roha. Sha, inu nde kaya ate makoshi. Sha, omwe makoshi ya kamangu. Raha na ni ngono, inu protection, tout ça, ngono. Ngono, ni hali omwe, ngodjo diha, ngodjo, avec le casque, tout ça, ngono. Ya wamba tsoni hasara leo hula moto wa 6000 euros, moto wa 1000 euros, uhule équipement, ngono, uhule équipement ya uprotège. Ntsoba ngwandzo yafanye photo yao. Voilà. Yapvo nge hafasiri yeka ngaridjelewa nayi, ngamonao ze protection. Mana ye mwananyasi kaonde yakoza, ngasina ze image, sa ze image, karino djo zitra Facebook, parce que ngamdjoka Facebook, kamratra image ya mndru yatsindziha, hau mndru roho damu, wotso couper direct. Yapvo nge heli kao omndru utsolawa. Yapvo nge eka haka mathalani, mfano, ye haka hashindi, mana ye hadjiprotéger, sha kandjelewa nayi nde shehitswa. Shehitswa hunu. Nde shehitswa, sha ngadja hundre bahati, ya, no mihono ni hunu sha ngadja hundre bahati, ya tia ze protection, harumwa ye mindru hama makoshi ya manda ilinu, mana ikaka hapvaya helinu, hatre makoshi yanu, zila zadjiri, ngazidjoka zidjiri. Yapvo nge ndo tsomona, ngamonao ye protection, ikao mdzima mengoni ne ma motards de la lune, kaheli, ndo mfano, ndo mfano. Yapvo nge ndo tsonesa ye casque. Tsi bahi tsena, yeka utre casque, nge bidio. Nge bidio, eka utre casque, ndo ka utre casque, sha ngo utre casque, en plus, uferme. Parce que mana ka utre casque, kudja baya inu. Yapvo kudja tre casque. Eka ufanyao kudja tia parce que ka accident idja, inu ngedjo roha. Ngedjo lâcher. Sha ka utie casque. Ufanyao utia inu, ina accident inu kele paro lâcher. Avec le gant. C'est ça. Voilà, parce que tsizo ze gants, yapvo pia. Voilà. Voilà, yo protéger pia. On ferme. Voilà, baya. Voilà. C'est ça, yapvo hunu pia, voilà hunu. Yapvo zo pia. Voilà, zo zibaya pia. Ya tout ça. Angalia, angalia. Wasibalele gari yule. Voilà, yapvo kwa mwe. Protéger. Voilà. Si, si. Ama hu le gari kao nde lende nafanya accident, sa ngaliro hao, ye gendarmerie, wasa wadja wafanye hazi yahao, ngalendao gendarmerie, lende le bakiho, waundrihe maelezo. Ndo tsoka yari mwambiani ngamonao, heli kao ye phare itsambalia, ye pare-choc itsambalia, ngamonao ye damu. Hata ye nyama yahe mwananyasi kao nde yaremwa ne le gari, omndru waunguha, ibaki harumwa be serikali monesani, sha isa itolwa, ika ibaki harumwa ye pare-choc. Pvanu kao ngapvo ye machenye yao. Yapvo nge inde mana ukana ngaridjoka djuma utsengelea ye ma motards, hene mndru yashinde yaonese ze fikira zahahe, ha ushinda uwana na ajali hama ndezi. Ngasi pvwadzima na L'Homme Piscine mengoni ne ma motards de la lune, kao wala warangu Ngazidja waswili hunu Ndzuwani, ha udjo fanya sensibilisation inu, na mwanama, L'Homme Piscine, nde zadjiri ye mwananyanyu kao nde na utolwa gameli pvala, wozirongoa namnadje. Hakoza haku, bon, sha iyo tsi ndiyo ntsaho nambe, ya mwandzo nihashirishe mazoferi. Mana ridja hunu ridje risensibiliser surtout nde mazoferi, humbuwe milango, surprise, nge bidi mndru angalie ze rétroviseur, mndru akene ze rétroviseur zo mbili. Ani, humndru djiliya mwananyaho ndziani, ili mndru yamuwe namna inu, uyaruhe droite, hedja droite ya wandru, harumwa virage, hadja uwe mwananya. Donc, iyo ndiyo randzo rihashirishe mazoferi, ronese ka leo riroha, maudu tsena ngaridjo uroha, ani, rihashirishe wandru heni mndru ulo à l'écoute, uono ze ndrongoo zinu ka maudu dimanche, ngarizungusao Ndzuwani tsena, wana, maranya walo Ndzuwani wabalewe magari, wadjimakinishe, ili hindri watsende haku, watsidje wauwa mwananya mndru hama nde zadjiri leo. Ono. Donc, apvo iyo ndiyo nakandza ni, message nakandza nike mazoferi. Ono. Mana inu ridja hunu ha udja risensibiliser, ani, ye masiwa. Mana pvanu sisi, Mwali Ndzuwani, ani Maore, si wananya. Iyo nde mana raruha Ngazidja ridje Ndzuwani, ridje rihashirishe wananyasi walo Ndzuwani. Ushao mdje mze Mwali. Mau, ushao ridje rise Mwali, rihashirishe walo Mwali. Ngono zinda zila rakauzamba rakandza ridje rizifute, zitsikaye, ya zinu hukana, ngono huono, opvahanu le gari lakaya, inde ndzia yahatru ya uvira wenda hunu, na omoto ula hunu hudja, le gari la hunu hudja, handjie ndzia. Harule sasiswe yahahe. Sasiswe yahahe, ani hauwa mwananya. Donc, iyo ndrongoo ikao yo ndziro, donc, amhashirisho wahe magari mazoferi. Sans permis tsena, yo tsi nyangu, omndru bala gari sans permis. Ngamrambuwao ka iyo tsi nyangu. Après, tsidjo handza, ye sirikali waelewe iyo, wakena ze mikontsi yahao ya ushinda wahukumu wandru hama nda wanu. Warengo magari waruha sans permis wadjo uwa wandru ndziani. Voilà. Maître Gaston, kawo i dhwamana ya trende ya Mbinga, harumwa ma motards de la lune, baanda ezadjiri, rinikiwa ukana, ye chauffeur akao nde abaliye Vince, yende nareme mwananyanyi, ngaritsongone sambapvi, ngamonao, hapviri sa sitso yahahe. Yeba, mimi le suala lahangu. Anzima hindri, djihindri kaudjo shemeziza, usoni mwe sirikali, yawe hifadhwi, mndru hama ndo yi, yarengewa action ikao, mndru adji yadjelewe, mana. Pvanu, salamu alaikum, wandru mrangalia hoze nyakati zinu. Salam. Pvanu ze ndrongoo namna zidjiriyo. Pvanu ngiyo sawa hama mndru yabaliya arme. Yalo ndziani, ani mtsaho mndru yamtowe roho, ani mndru utsona permis. Urengo gari haso pareni. Apvara hama habaliya arme, bala mzinga, ngutsongo tsaha wanadamu hula watoweze roho. Mndru hama nuwo tsi mndru lo normal. Normal, ma ulazimu yafungwa. Ani zindri za konga tsungo do zirongwa hanu usiku da zinu hadjiku, wakana narangaliye, wandru waelewe, ani idaula irenge dhwamana zahao ngwazifanyao, sha zike mahala yontsi pia. Sha ngono ngasi hule no kapitali, sha pvo ze ndrongoo hunu sécurité ngiyo, hawangu mndru hama ndo yi yaroha mdji hata yadja mdji, yadjarema mndru, ani zo ndrongoo ndziro, haku haku. Leo ridja hunu hasibabu de ze ndrongoo zinu, ridje ridji protéger sisi, yani, si ma motards, rihundre ze haki zahatru pareni hunu. Parce que ngapvo wandru kongo tsungo wonea. Pvanu leo hareme, oneka kareme mndru motro mtiti wo mdjini hunu. Hamparisa hamreme ha hivi. Ani yo pia, yo ngasahau. Wandru ndo elewa, ani ridjili pvanu shene ne daula pvao warangaliye pvao. One parce que ngiyo muhimu. Voilà, amu ndio ndio message la kandza rimwambieni, singara ndo lopitali nende raone mwananyasi, rione namna yakoza. Sha mwono, madhwamana wadja wamrenge, wafanye brigade nda wafanye enquête, waone namna ze ndrongoo zapvira. Apvo marahaba mendji, ngasi pvadzima, ngarilo na uangaliye Ndzuwani, ngarilo nana wakati wa sasa. Ok, marahaba mendji, hama hama ndini monao, ngamonao ye essence ikao, ye ze moto zila rangu hula, yapvo nge wapviri hunu. Unde essence yaheze moto, essence yaheze magari, hau yala hula, nge bidi yapvire hula. Menga mumonao ze traces, ikao hadja hapviri, harimwa essence itso yahahe. Hadja haparisa ye mwananya, hamreme, hamtowa, hamwangamiza, yapvo nge risa ngarohao, bese ngaridjo rudi tsena rionane tsena, harimwa barnamaji za sana za saya, yeka ye mauti iririhiza. Utukaya ye gaya hangu.